Hai semuanya, Assalamualaikum. Selamat datang di channel YouTube Tutorial Slime. Nah, jadi di video kali ini aku bakalan bikin tutorial slime lagi, yaitu cara membuat milky slime. Nah, jadi ini dia hasil slime-nya. Ini benar-benar enak banget, aku nggak bohong. Nah, daripada kelamaan ngomong, langsung aja ke tutorialnya. Let's go! Dan yang diperlukan adalah white glue. Ini aku pakai merek Lempok, tapi kalau teman-teman punya yang lain juga nggak apa-apa ya. Yang kedua, glycerin. Kalau kalian nggak pakai ini juga nggak apa-apa ya teman-teman. Air putih biasa, mineral. Sabun cair merek apa aja juga bisa ya. Terus yang terakhir ada slime activator. Ini dari Borax. Kalau untuk alatnya di sini aku memerlukan wadah dan spatula. Nah, daripada kelamaan langsung aja ke tutorialnya. Guys, jadi yang pertama aku mau buka dulu ini. Oke, selesai. Aku mau buka dulu bagian ininya ya teman-teman. Kalau udah langsung aja aku masukin. Ini bisa segimana aja ya teman-teman. Semau kalian aja bikinnya mau segimana. Oke, selanjutnya air putih biasa. Ini juga segimana aja, tapi jangan terlalu banyak ya. Segitu. Terus yang terakhir mix. Ini aku nggak bakalan kasih warna, tapi kalau teman-teman mau kasih warna juga nggak apa-apa sih sebenarnya. Cuman kan aku di sini mau bikin milky slime aja. Nggak pakai warna. Maaf nih, aku lagi pilek gini, tapi nggak apa-apa. Terus aku masukin sabun mandi cair. Segini aja. Kalau udah langsung aku masukin glycerin. Ini aku masukin sedikit aja, jangan banyak-banyak. Oke, segitu bisa kalian lihat, lumayan ya. Terus aduk-aduk lagi sampai rata. Dan yang terakhir aku masukin slime egg. Ini aku bikin yang dari borax gitu. Aku masukin sedikit demi sedikit biar hasil slime-nya tuh enak gitu. Kalau langsung banyak hasil slime-nya jadi keras dan nanti gak enak untuk dimainin ya teman-teman. Jadi terus aja kasih sampai final tekstur ya. Nah, ini slime-nya udah kayak gini, tapi kayak masih lengket gitu. Dan aku gak bakalan ngasih lagi slime egg, tapi aku mau ngasih ini sabun cair, sabun mandi cair sedikit aja sih sebenarnya. Jangan terlalu banyak ya guys. Aku mau pakai tangan aja biar enak aduk. Oh ya teman-teman, karena ini terlalu keras jadi bakal aku kasih dengan air putih biasa yang tadi, tapi jangan terlalu banyak. Terus aduk aja. Oke, ini berbusa. Ini aku mau bersihin dulu wadahnya terlebih dahulu biar enggak kotor gini ya guys. Ini slime-nya udah jadi dan bakal aku mainin di bawah aja ya. Ini dia hasil slime-nya. Wow, teman-teman bisa lihat. Aduh. Oke teman-teman, segitu aja videonya dari aku. Jangan lupa untuk di like,
di komen di bawah aku mau bikin slime apa lagi, dan juga jangan lupa untuk subscribe channel aku bakalan simpen channel YouTube aku, yaitu ada 4, kalian bisa lihat aja di deskripsi di bawah sini, dan jangan lupa untuk turun notifikasinya, subscribe ya teman-teman, menuju 100 subscriber. Yeay, bye bye.